It's story time. Umama wam, igama lam nguPeni. Umama wam usebenza ekhitshini. Usebenzisa iimela nefolokhwe. Usebenzisa iimbiza neepani. Usebenzisa icephe. Usebenza nzima. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.